Helo bawb, dim ond gair byr gan ei bod ni mor gyffroes. Mae calendr adfent digidol gofalaeth y priordy Cana a Bancyfelin yn dechrau di Mercher yma Rhagfyr y cynta. Dewch gyda ni felly i agor drws digidol bob dydd yn ystod tymor yr adfent, a hynny dros YouTube, Facebook a Trydar. Mae lot o gyfraniadau gwych yn ein calendr ni eleni eto, felly ymunwch â ni, a Nadolig llawen i chi gyd.